Ok, haeqgar comment heu hmq-anr tawq naeq lar ma de. Aqyawf aqjeq aer nga laer nar-aq, aqyawf aqbur ngaq ghaq dzawr ma. Aqli geufmawf nya, aqjox-aer yajanr la. Haeq nar haeqgar tiq ghaq par aer nga siq, aqyawf aqli ngaq ghaq dzawr ma. Aqbur geufmawf nya, aqjox-aer yajanr la. Ngaq-anr narhaq nar-aq, ngar nar heulof-aer aerkhof naeq ma. De, aerkhawf ghaq dzir ni bifnaeq ma. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani miqyaq laf smrmir ir-eu mae. Aernar smrmir ir nar-aq, miqyaq sheuq nar-aq zaqpuq-eu mae. Zaqpuq nar-aq tiq ghaq puq aqbur puq, tiq ghaq puq aqbur puq-eu mae. Dzair par puq-eu mae. Puq nar-aq, aqli daefle-eu paq laer noeqtmq-eu mae. Aerkhawf aqbur pyeuf-eu mae nar daefle-eu khawf, oeq ghaq ngaq ghaq-anr keuvni puq keuvlaf-euq mae. Aqli daefle-eu paq laer puq puq-aer, aqbur ghaq-awq ni aqli daefle-eu paq laer noeqtmq-anr puq-eu mae. Ngaq ghaq-anr keuvni puq keuvlaf nar-aq, narhaq-eu dawq javlar-eu mae. Ngar-aq, aqbur taef-aer puq-awr aqli maqjawr-eu beu, nuima nyir lar-eu mae. Aqdui aqkazaq-eu lafkhoer arlawq, ngar aqghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui aqkazaq nar-aq, aqbur taef-aer puq-awr aqli maqjawr nar-aq, aqda aqma shir nar maqduq panq nya-eu beu laer noeq la. Heulof-aer noeq-awr heulof-aer javluf la nymq-mr aqdui ha aqkazaq-eu zanr heu lawr. Aqli maqjawr nar gardanr maqtsoeq-a. Aqli maqjawr nar ngaq-euq tsuif danq-ir beu. Haeq laer noeq-eu mirnae ghawqmyani aqli maqdaefle-euq nar ghaq baq. Khoermirnae ghawqmya ghaq miqyaq khof khof-aer aqli maqjawr-eu mirnae aqli bipuq ni gharduq miqyaq sheuq par-eu mae. Ghawqmya ghaq arlawq, heughaq guq-eu mirnae jeq nga, aqbur heughaq guq-eu mirnae jeq nga. Aqbur heughaq aqli maqpuq nya nga. Haeq heulof-aer lawr, ghawqmyani miqyaq khof khof-aer aqjeq nga laer nar, aqli maqjawr le-eu mirnae nuima nyir-eu mae. Iqnan aqdui aqkazaq lafkhoer heulof-aer pyeufluf-aq maqghawr sar-ir-awr margaq lar paq-aer ghae-eu mae. Aqbur ghaq khawfni aqli daefle-eu paq laer noeqtmq noeqtmq-aer, yawqha haqjir-aq naeq-aer dzawr taf-eu lafkhoer zaqpuq naeq-eu mae. Puq puq-aer puq ngae laf, puq keuv laf yawmyanr keuvlar-euq nar, arlawq, aqli maqjawr le-eu mirnae ghawqmyani ghaq baq. Aernar khoermirnae narhaq-eu dawq javlar aqjox-aer yajanr paq ngaq heu laer. Tiqpav nar deuq-aq aqli puq mawf-eu mirnae aqgar ir-aq mawq-awr dzawrgar ir-awr nae narhaq ler-eu mae, aqjox janr paq nga laer. Arlawq, mawq-awr deuq khawfni aqyawfmaf nae harsiq nya-eu yasiq tsawrganr lof-aer aernaeq-euq mae. Aer janr ir-eu mae. Aerkhawfni aqli maqdaef le ni aqbur daefle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ha-anr bi noeqtaq mawf-eu tiq hmq nar, aqdui ha nae laedzae-awr nae noeqtmq taq-eu jeq-anr maqza-euq nar-aq, ผิดหวัง laer ya aer nga. Aqjeq mirnae nar, aqdui ha aqli bi daefle mawf gar aqbur daefle-eu mirnae, aqbur daefle nar gardanr maqtsoeq-a laer taef sawr-eu mirnae, iqnan aqdui aqkazaq lafkhoer ghawqmya heulof-aer pyeufluf-aq. Aerkhawf tiqpav aqnav deuq lawnmr-aq arlawq, aqbur daefle-euq khawf ngaq-euq zaq mirnae tiqjeq maqngeur-a. Aqbur khawfni ngaq-euq zaq ma. Heulof-aer noeq-awr laqkhaq caer-eu mae aqbur taef khawf. De, aqbur taef khawf aqli khawf nawq-eu zaq mae. Tiqpav aqnav deuq-aq aqli taef-aer daefle-eu mirnae aqbur geufmawf nya, aqjox-aer yajanr la. Aqbur taef nar-aq, ya aqli taef nar-aq arlawq, aqbur taef nar-aq maqpyeuf nya beu aqli yapuq-a. Aqli taef nar-aq aqbur yapuq-a, yaqmiq maqdzawr beu, yaqmiq aqmawr ghoe-eu, aqmawr zaqmiq ghoe-eu, zaqmiq heulof-aer ghoe-eu laer maqshir maqshir javlar aqkaqyaq deuq. Haeq heu khoermirnae, aqli taef-aer daefle khawf nuima nyir, aqbur taef-aer daefle khawf nuima nyir-eu lafkhoer nae iqnan aqkaqzaq heu heulof-aer daefluf-aq ma-awq. Nar teumirnae aqgar ir aqgar lar khawfni nawr-aq aqli taef beu, aqli taef-aer puq taq-eu beu, nawr-aq zaq maqdzawr-eu beu, nawr-aq aqbur taef beu aqli maqpuq taq-eu beu laer jalar nar-aq, ghawqmyani nuima cawv-a. De, ngar nawq-anr aernaeq mawf mir-a arlawq. Iqnan aqdui aqkaqzaq lafkhoer ngamaf Kalizaq nar Miqyaer laer aer ma. Miqyaer nae harbif naeq-eu lof-aer geuf-awq, khoergawr nuikhanr shir-awq. Aqli maqngeur khawf tiqjeq maqngeur, aqbur maqngeur khawf tiqjeq maqngeur. Arlawq, Miqyaer nae harbif naeq-eu gar nawr nuikhanr shir-awq laer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer nawq-anr geur lof-aer nawq-anr bifnaeq mae arlawq. Tiqpav aqnav daq ngaq ghaq puq-awr kof ghaq puq-awr ghoeq ghaq-anr keuv daef arlawq. Khoermyavni puq-eu lafkhoer aqli tiq ghaq daef anr le khawf jawr mae. Arlawq, jawr mae de. Puq puq-aer puq ghae laf nar-aq, aqdui ha maqyaw pae-aer, aqdui ha nuima maqcawv ni, or or-aer nuijan anr nae noeqtmq-awr nae, puq puq-aer puq dav le nar-aq arlawq, ngaq ghaq kof ghaq-anr aqli daefle-eu laer khawf, aqdui ha ngaq ghaq kof ghaq puq byan laf nae jawr, aqbur daefle-eu laer khawf jav mae de. Aqli taef-aer puq taq-eu deuq-anr khawf aer ma. Hawr nae aqbur taef-aer puq taq-eu deuq-anr khawf aer ma arlawq. Aernar teumirnae iqnan aqdui ha aqbur deuq teu yaqpuq naeq-eu teu mawrdo arnavni coeq-awr arnavni deuq maqsiq, nargawr armyav tserjeq dovlar maqsiq. Arlawq, khoermirnae aqkaqzaq danrtav aqdui aqkaqzaq aqpoeq pawqlawq taqluf-eu deuq nar-aq, Gheurzaq-eu aqma laer maqshir maqsiq kur la arlawq. Gheurzaq-eu aqma nae har bif-eu jeq yageuf-a laer arlawq. Gheurzaq aqma nae bif-awr, gheurzaq aqma nae maqbif gar zaq maqya nya. Zaq nawr har geuf mawf-eu lof-aer maqya nya ya de. Nawr har bi daefle mawf ngae maqdaefle nya ya. Nawr har bi daefle mawf-eu jeq maqdaefle nya ya. Aqyawfmaf zaq bi daefle-eu-aq laer jawr-eu mae. Aqyawfmaf dzirni heulof-aer jan mae. Aqpoeq pawflawq tawqluf-eu deuq khawf, gheurzaq aqma nae har bifnaeq-eu jeq yageuf mae. Haeq ngaq-anr har bifnaeq-eu jeq heulof-aer yadzanr-eu mae laer, heulof-aer noeqjir-awq arlawq. Noeqjir nae janr-awq. Miqyaq haqjir nuima taqnyir arlawq. Aqbur khawf nawq-eu zaq mae. Nawq-anr cawba nya, nawq-anr haw nya taef-a arlawq. Nar teumirnae, iqnan aqbiq tsmq kawv lawr teu arlawq. Aqbur taef khawf laqkhaq caer mae, aqli taef khawf laqkhaq caer mae de. Aqyawfmaf nar aqdui ha lof-aer heulof-aer yawkhav maqbaw-eu jeq nga arlawq. Aqkaq lof-aer lawr, tsuif danq-eu tsuif gui-eu maqduq panq nya-eu aqbur nar, maqduq panq-eu aqda aqma bae aqli deuq maqngeur nar, aqda aqma aqli deuq taef-aer aqda aqma cu-eu, aqda aqma cu saef-eu duqpanq-eu haeq heudeuq heudeuq arlawq. Teulof-aer yawkhav maqbaw-a bi tsmq kawv lawr. Khoermirnae aqyawfmaf nuima sar aqbur taef khawf aqli taef khawf ni lawr la de. Aqgeu jeq daefle khawf aer ma de. Laer teumirnae aqdui aqkaqyaq nar ghawqmya jeq baw mirnae shaqzanq naf-eu lafkhoer yawdaef yadaef jeq mr khawf, aqgeu jeq janr khawf, zaqpuq-eu khawf, yaciq yacmr mr khawf ni, hae, ghawqmya jeq-anr hawq lanr-a. Nar teumirnae, aqpoeq aqpiq gheurzaq-eu aqma laer maqshir maqsiq baw-a aqdui aqkaqyaq. Hae, heugar heu nae maqbif naeq nar, aqdui ha nae daefle-eu lof-aer, daefle-eu bi daefle mawf-eu lof-aer daefle-eu maqngeur ya de. Arlawq, aqdui ha aqjeq bi daefle mawf nya heu, aqjox-aer ghae mawf nya. Mawq-anr nae narhaq nar, mawq-anr nar aqyawfmaf nae yasiq tsawrganr dzaw taq lof-aer naeqlaf taef-a. Heulof-aer par dzanr tsaw-ir khawf ni arlawq. Heulof-aer par dzanr tsaw ghae-ir khawf maqawf-a de arlawq. Aqdui ha nae noeqtmq taq-eu lof-aer maqpyeuf ler-eu laer jir jav la. Aerkhawf nuima maqbi cawv mawf nya. Aqbur taef-aer puq taq-eu khawf tiqjeq maqngar nuima taqnyir. Aqli taef-aer puq taq-eu khawf tiqjeq maqngar nuima taqnyir. Aqdui ha nae geufmawf-eu lof-aer maqza-eu khawf tiqjeq maqngar de arlawq. Aqbur khawf aqli khawf aqsurghaq khawf nawq-eu zaq mae. Nawq-euq zaq nawq nae puq taq-euq mirnae aqyawf khawf danqdzaq-aer nar yaq puq-eu mae. Khoerghaq-euq zaq, heughaq-euq oeqpaq oeqma laer dawqdaq daqdaq-aer irka taef-a arlawq. Nawq-euq lafkhoer nae nawq-euq zir-awr nae tsuif maqgui tsaf ghae-eu khawf tiqjeq maqngar arlawq. Haeq laer lawr haeq, ngaq-euq aqda nar-aq dzughor laer dzughor nar ghor tuq ghor tuq-eu yaq tuq geu laer maqshir maqsiq-aer haeq heulof-aer guiqguir maqir nya-awq jeq maqngeur-a de arlawq. Nuima maqya nyir-a arlawq. Aqbur taef-aer puq taq-eu deuq khawf aer ma. Haeq, ngaqda ghor tuq maqngar, ghor tuq, ghor tuq-eu zaq haeq, ngaq-euq carnir dav lawr haeq, haeq heulof-aer aer aer heulof-aer dawqdaq daqdaq-aer jav taef-a arlawq. Khoermirnae, nawq nawq-euq saqlur anqkeuq mirnae aqyawf khawf, aqbur khawf ni aqjeq laer tsawr danqdzaq-aer nar khoerghaq-euq tsawrmyanr pawdzer nae myanr ma. Aerkhawf khoerghaq-euq zaq laer khawf keuq mirnae khoerghaq-euq zaq laer khawf aer mae. De, iqnan aqdui aqkaqyaq nar shir nar-aq, cuif gui tsaf yaf-eu maqjawr beu, aqli maqjawr nar, cuif danq-ir beu haeq laer maqshir maqsiq-aer ghawqmyani hawq lanr-a de. Nar heu aqdui aqkaqyaq lafkhoer mawr-eu mirnae aer-eu de. Nar teumirnae, mawr-eu taef-aer maqngeur khawf pyeuf-awq pyeufluf-eu mirnae, jav-eu khawf javluf-eu mirnae, can-eu khawf cantae luf-eu mirnae aer ma arlawq. Nar teumirnae, heulof-aer maqjav-euq khawf jeq maqngeur-a laer aerkhof naeq mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae laer aernar-aq, aqdui ha daefle nar-aq, daefle-eu bi daefle-eu deuq-anr aqdui ha maqtser nya-eu mirnae lawr. Aqyawfmaf aqdui ha har daefle mawf-eu lof-aer bi daefle-eu mirnae ghawqmya ghaq, aqbur taef-aer puq nga miqyaq heughaq maqtsu mawf nya bi of-ir ma. Aqli taef-aer puq nga miqyaq heughaq aqbur maqpuq nga maqtsu mawf nya bi of-ir ma. Zaq puq-awr yaq piler-eu ghaq aqbur-euq uqma mae. Aerkhawf ni, zaq bi piler-eu ghaq aqsur aqli-a. Aernar nawr ngar nae khoer-aq aqbur-anr maqdaeqlaef-eu ghaq mae de arlawq. Aqbur taef-aer maqdaeqlaef-eu ghaq, zaq bi piler ni janr-eu ghaq arlawq. Nawr maqngeur laf. Aqyawf nae aqbur deuq nae yuf taf-awr nae nawq-eu aqsur tsuif anrler-awr mirsav yaq piler maqngar laf. Haeq khoer nawq-eu zaq arlawq aqcawq nae cawtser taq-euq nar. Nar teumirnae aqbur taef-aer maqguq ya de arlawq. Aqbur-anr taef-aer maerdawr tawr-awq, aqli-anr taef-aer maerdawr tawr-awq. Yawqha nyiq ghaq nuima tsaq-awr nae nuikhanr shir-awr nae geuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqli taef-aer daefle-awq, aqbur taef-aer daefle-awq ni, ngar ghaq heulof-aer bifnaeq-eu ma arlawq. Ngar yawqgar yawq ir-eu laer ma. Aerkhawf ni, khoerjeq heulof-aer aerkhof naeqlar-eu jeq pyeuf-eu de. Nar teumirnae nuima taqnyir nuima maqbi nyir mawf nya. Tiqjeq maqngeur ya, aqbur-awq nawq-eu zaq mae, aqli-awq nawq-eu zaq mae. De, laejae-awq, oqtu-awq. Tiqdan nawnyaf maqyaw paq-aer nar aqbur taef-aer puq taq-awq, aqli taef-aer puq taq-euq khawf